Je tu ďalší diel série Nemecky s Jetim, som v kapitole Základy 2. Die Männer. Muži. Die Männer. Wir sind Männer. My sme muži. Wir sind Kinder. My sme deti. Wir sind Kinder. Männer. Muži. Die Kinder sind gut. Deti. Die Kinder sú sind dobré. Gut. Die Kinder. Deti. Muži. Männer. Die Kinder. Deti. Ženy sú dobré. Die Frauen sind gut. Die Männer. Muži. My sme ženy. A posledné. Ženy sú dobré. Dobré. Ženy sú dobré. Tam aj tie ženy. Die Frauen sind gut. Perfektne.